Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, АллахӀ Дела реза хила цунна, шен хутбангахь олуш хилла-кх: «ХӀай нах, бакъволу а шу забарна кхоьллина а бац, я эрна зехьа буьтург болуш бац. Бакъволу а шуна цхьа берза меттиг ю-кх АллахӀ Дала шу цигахь вовшахтухург болуш, шуна юкъе хьукам дархьама, шуна юкъе кхел ярхьама. Ма эшна-кх, ма дакъазаваьлла-кх массо а хӀуманна ял шорта хила болу АллахӀе къинхетаме ца кхаьчнарг, стигалан ял, латтан ял шуьйра хила йолу АллахӀе ялсаманенга а ца кхаьчнарг. Кхана къематдийнахь тешаме хир верг, тахана дуьнен чохь АллахӀ Делах кхоьруш хиларг ву-кх, даимна а хила долу, ирсе хила долу эхарт хаьржинарг ву-кх. Шуна ца го, шайла хьалхара берш а дӀакхелхиний, шаьш а дӀа а кхелхина, шуна метта кху дуьнен тӀехь кхин нах бехург буй. Шуна ца го хӀора Ӏуьйранна, суьйранна дӀакхелхаш долу адамаш, тӀаккха аша овш дарка а дургаш лаьтта бухе, шайна кӀел тесина мотт боцуш, корта кӀел биллина гӀайба а боцуш, дуьненан бахьанехь дӀа а хаьдина, безарех къаста а къаьстина, хьисабан дуьхьал а кхетта». Ӏумаро бохуш дерг хӀун хилла, валаран кечам бе бохург хилла-кх.